Amis, un instant faisons silence et que le vent emporte vers le monde les images prophétiques de l'humanité blessée ici, afin qu'il reste le monde éveillé et qu'il ne cesse pas de demander des comptes. Per cada pèl la sua prusor, l'espasa nos avisa. Vira lo solelh sus la flor, garda la tua camisa. Per arrestar l'aiga del riu cal una paissièra. Per la pregària del bon Diu manca la fraièra. Se me vòs pas, dormís un briu sus la coissinièra. Darrièra nèit del meu estiu, torna lusir l'aubièra, caminarè lo long del riu, vau cercar la paissièra. Granissa sus aquel país que se ditz Ucraïna. Es a la broa del paradís, cisampa tintaina. L'infèrn belèu non existís, mas degun se'n maina. Posca de nèu coma de ris, una filha s'engaina. Picons de mòrt, barba de ris, cementèris d'Ucraïna. Joan Bodon, estiu de 1968. Aqueth lòc s'apèla, despuish aqueth dia, eth Prat des Cramats. Aujourd'hui encore, ça brûle. Pertot, pertot a travèrs eth monde. L'actualitat parle d'Ucraïna, mais i a d'autres massacres que se passan un pauc pertot. L'intolerància, que siague religiosa, militara, intolerància rabiosa. Contra qué? Contra las diferéncias, contra lo dret d'èstre diferent, de pensar diferentament. Mès quina vergonha! Quina vergonha, vos disi! A pas brica cambiat desempuish l'Edat Mejana. Mès qu'ei aqueth monde colhon? Aquí i a 200 catars que son mòrts. Sabètz perqué son mòrts? Son mòrts pr'amor qu'an pas volgut cambiar. Son mòrts perqué an pas volut abdicar, an pas volgut se plegar davant l'intoleréncia. Es un simbòl, es un messatge grand. E contunha aquò dins lo monde. Pensi a monde d'Ucraïna que se baton, que luton per aver lo dret d'existir en tant que pòble. Pertot, encara, i a monde que se baton per aver lo dret d'existir o per aver lo dret de poder contunhar a ténguer la sua identitat. Se passa en Catalonha, e vedi la bandièra. Se passa un pauc pertot. Nosatis que sèm a pèrdre nòstra identitat, identitat occitana. Qu'ei una batèsta, francament, pr'amor que la lenga, pòc a pòc, los vièlhs que la parlavan desapareishen. Nos cau prene exemple sus es catars, que son mòrts, qu'an balhat lor vida coma exemple. An pas capitat. E nosati totis devèm pas capitar per nòstra cultura, per nòstra lenga, per nòstra identitat, per çò que sèm, occitans. E mès qu'aquò, que devèm considerar e aimar totis es autis, que son diferents e qu'an drets d'èster diferents. Acabi en tot díser: visca la diferéncia, visca la libertat, visca nòstra cultura, visca çò que sèm, visca Catalonha e visca totes es païses, totes las nacions que son minoritàrias en monde e qu'an dret a existir. Mercés. Òsca! E visca Occitània! Visca.